xws li pab pawg lawv qab ntawm no hais txog kev tso tus ntxhais zoo nkauj los rau tsoom niam txiv pej xeem sawv daws tau saib. Yog li ntawd tus ntxhais zoo nkauj nws tab tom caij tus noog yaj yuam lawv qab tod. Ho cov ntawm no nws yog cov uas los ua ntej uas yog lawv coj tus ntxhais zoo nkauj los mus saib niam txiv pej xeem hais tias tseem ceeb npaum li cas, thiab tus ntxhais zoo nkauj ntawm haiv neeg Los Tsuas nws zoo nkauj npaum li cas rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, los yog tias tsoom niam txiv kwv tij niam txiv pej xeem tau saib txog lawv tus ntxhais zoo nkauj uas yog nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas uas yog nyob rau hauv lub nroog Luam Phab Npas no, seb nws zoo nkauj npaum li cas thiab nws puas tsim nyog yog ib tug ntxhais zoo nkauj. ແຕ່ງກາຍຕາມເອກະລັກຂອງແມ່ຍິງລາວຫຼວງພະບາງ ນາງປາງບຸນທຸກສົງການປີໃໝ່ລາວແຕ່ລະປີນັ້ນ ນາງສາວແຕ່ລະບ້ານກໍໄດ້ມີການຮັກສາການຮຽນ Uas yog cov ntawm no hais txog cov ntxhais nkaus nkaus xwb, nws yog cov ntxhais zoo nkauj tshaj plaws seb zoo nkauj npaum li cas tiag. Yog li ntawd haiv neeg Nplog no lawv kuj muaj hais txog lawv cov ntxhais nws kuj yog ib haiv neeg uas muaj lawv cov ntxhais zoo nkauj tshaj plaws li thiab. Haiv neeg Nplog cov ntxhais yuav tau hnav khaub ncaws li no, uas yog cov ntxhais thaum ua tshoob los yuav tau hnav cov khaub ncaws Nplog li no. When people go trying to buy your costume, every year during the Lao New Year, you will see some young people Thiab yog tias yog ib tug ntxhais lawm yuav tsum tau hnav tiab. Haiv neeg Nplog nws kuj muaj kev cai dab qhuas zoo ib yam li peb Hmoob thiab. Uas yog tom ntej no nws yog tus noog yaj yuam uas yog tus ntxhais zoo nkauj tshaj plaws nyob rau hauv lub nroog Luam Phab Npas no tab tom caij tus noog yaj yuam los mus. Nws yog ib tug ntxhais zoo nkauj tshaj plaws nyob rau hauv lub nroog Luam Phab Npas no uas yog lawv xaiv tau. Yog li ntawd nws tab tom caij tus noog yaj yuam los saum no lawm na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Tus saum no na, tus ntxhais zoo nkauj tshaj plaws uas yog nyob rau lub nroog Luam Phab Npas no nws yog tus saum no na. Nws kuj zoo nkauj tiag tiag li thiab na, kuj tsim nyog yog ib tug ntxhais zoo nkauj nyob rau hauv lub nroog Luam Phab Npas no tiag tiag li thiab na. Nws kuj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj tshaj plaws li thiab. Uas yog nws caij tus noog yaj yuam no los, nws kuj yog ib tug ntxhais zoo nkauj tiag tiag li, nws caij tus noog yaj yuam uas loj tshaj plaws, zoo nkauj tshaj plaws no. Uas yog muaj cov ntxhais zaum no nws hu tib txhiaj los mus. Tus ntxhais zoo nkauj no nws yog ib tug ntxhais zoo nkauj tsim nyog yog ib tug ntxhais zoo nkauj nyob rau lub nroog Luam Phab Npas Ho cov lawv qab los mus ntawm no nws yog hais txog kev cai dab qhuas ntawm Hmoob Nplog. Cov ntawm no hais txog haiv neeg Hmoob nyob rau hauv lub nroog no nws muaj Hmoob zoo li cas mus rau li cas thiab kev khuv noj khuv haus ntawm peb haiv Hmoob mus rau li cas, uas yog kev cai dab qhuas muaj li cas mus rau li cas. Ho pab pawg lawv qab tom no hais txog pab pawg haiv neeg Nplog, haiv neeg Nplog lawv, haiv neeg Kub Thawj lawv khuv noj khuv haus mus li cas, rau li cas thiab zoo li cas. Yog li ntawd hais txog kev ua si ntawm lawv tas los ntxhais zoo nkauj nws caij tus noog yaj yuam uas yog lawv yuav coj, lawv yuav thauj tus ntxhais zoo nkauj no mus nkag rau hauv lub vaj, nws yuav los mus pom cov nom tswv Become part of the performance.